Yang pertama, Suzuki APV Arena 1.5 varian GL manual transmission bahan bakar bensin tahun 2011. Mobil ini penjual menawarkan seharga 70 juta rupiah. Harga masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara 2.093.000 rupiah. Dengan odometer mobil ini 135.000 sampai 140.000. Lokasi mobil berada di Katapang, Kota Bandung, Jawa Barat. Dengan keterangan mobil ini kondisi mesin sehat, AC kondisi dingin, kaki-kaki empuk, senyap, tidak ada bunyi, interior bersih, rapi dan wangi, bodi kondisi mulus dan cat masih kinclong. Mobil kondisi siap pakai. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini, silahkan menghubungi penjualnya. Yang kedua, Suzuki APV Arena 1.5 tipe GX manual transmission bahan bakar bensin tahun 2011. Mobil ini dijual dengan harga 76.500.000 rupiah. Harga masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara 2.093.000 rupiah. Dengan odometer mobil ini 240.000 sampai 245.000. Lokasi mobil berada di Jati Asih, Kota Bekasi, Jawa Barat. Dengan keterangan mobil ini pajak masih panjang sampai bulan Agustus tahun 2021. Mobil tangan pertama dari baru, kelengkapan surat-surat lengkap plus fakturnya juga ada. Mobil nego bensin. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini, silahkan menghubungi penjualnya. Yang ketiga, Suzuki APV Arena 1.5 varian GX manual transmission bahan bakar bensin tahun 2011. Mobil ini dibanderol dengan harga 77.500.000 rupiah. Harga nego dengan pajak tahunan berkisar antara 2.093.000 rupiah. Dengan odometer mobil ini 185.000 sampai 190.000. Lokasi mobil berada di Bekasi Selatan, Kota Bekasi, Jawa Barat. Dengan keterangan mobil ini kondisi ban masih bagus, pajak masih panjang, ada TV dan sound system, surat-surat semuanya komplit, pakaiannya masih enak dan nyaman. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini, silahkan menghubungi penjualnya.